Nekero twakorire korwa ase omochando bw'echinda korwa Bonchari, Kisii County, tokende Masemo mpaka ase County ya Nyamira. Kobwatekana ne chiburaburu chiabere chikoenekigwa ase chinsemo chi'ebirero ao ao ime ya Gusii, mojumbe oyo kabeire omojumbe ase ensemo ya North Mugirango barabwo Mosike Kiangoi Nigo abeire oyo bwango iga koraga ebiara ayio buna abere gagokorekana na goteba ng'a nigo ere mamincha y'ekegusii. Fadgard Gesemba nigo agotomanyia. Ebikorwa ebio bi'abarai bachorire korwa Gusii koreta chiburaburu ase ebirero goika barabwo korwana nigo biagendereire kogikerigwa bororo. Oyo bwango iga gwesokia na kogikeria noyokabeire omobunge o North Mugirango Borabu ase erieta Joseph Kiangoi, oyio ogambete buna omobunge korwa omwaka bw'eribu eyemo chimikianda na merongo kianda na isano na ibere goika omwaka bwe chirubu ibere na ibere, oyio otebire nigo chimbwa echi iga chigendererete kosaria erieta ri'omogusii. Ntworokie ebicha embe, naende nabo nkobatebia, ntabatebeti, banyore na nagure ninche amatemo. Ntworokie ebicha embe, na omonto ogochia gotenena naboretie nkoborinde kerogo gete ki gose na ekio oboseneta gose na ekio obogavana gose na ekio obopresident, nonye tari naye, gwachaka komobekera eriogi ase ebirero. Gwachaka mwatoma abanto bachia korwania omonto ase ebirero. Gokwana nabararia ase omogobani oyomo ewodi ya ekerenyo, ekero aumerana nabasae ba North Mugirango nigo airire chingaki echio na komochia baria bagendererete gotiana buna onye takoba maega ya Doctor Fred Matiang'i tagochorwa ase ekerogo kende gionsi. Tose gotwara amasikani na naende tosikane na oyo nkoboria are egento kiaye ee, na ekiama yaye y'eng'ondi ee. Basi, tiga aborie, oyo takobekana goika oborie ase epati eye, ekiagera tari aya wananchi, na wananchi mbatageti ng'a obachorere aye omonyene. Onye koro onye gogocha gotagete obopresident, totagochorera abanto na ninki oyo ntagete, tiga abanto bagochorere abanto. Omosike Kiankoi, oyio oorokirie eganga yaye y'ogochia korigia obobunge bwa North Mugirango ase obochori obonene bore bosio, nigo amochirie enaro y'ababunge enchera embe bagotumia chibesa echio chibwenerete gotumeka ase ogokora amagenderero. Oche iga aiga, oike ase amatanga, otebe bono naikire iga aiga, abanto beke eraini, abanto banyore chibesa ase amatanga nonya na abande barua chiconstituency chinde. Abanto bagenda bakumitina, baminto, notimokera nkamang'ana naro. Inee! Iga tokogenda ebirero twagenigwe ne chibesa? Ne chibesa echio anga iga chigosoa ase eprogramu. Chingaki echio echio nigo omosike Kiangoi akwaneire igoro y'obobagi bwe chipasari na enchera chibwenerete kobagwa. County tekabwati banto baye egokorera egasi, bakaakire erangi bakabekire ase gete na abana be ecounty, bare abao kobua baria bagotoka ase econstituency, bare abao kobua baria bagotoka ase eward, abanto bonsi na abaito. Ribaga ri'okona gotona ebinto buna bono chibursary, motone na ecounty yarure echi, na naende omo MCA orure echi, na omojumbe nere naruete echi, beka chibesa echi amo. Rigia chibesa chinde, tiga chisane buna abanto bande bagokora. Inchuo iga iga, identify abana abange, kae abana chibesa chisaine elifu sarasini, elifu arubaini, abana bagende esukuru egere ekero togoteba na ebasari bagosomera, ebasari yamanya gotwara emeaning, takobaa etransport gochia esukuru. Inkoripotera Getembe korwa iga Ekerenyo, North Mugirango, Ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gesemba.